הונדערטער מוזיקער מארשירן אויף צוריק שפילנדיג א רומעניש-אידישע מעלאדיע. דאס געשעט נאר אויף איין ארט, אין קלעז קאנאדע, דער וואך לאנגיגער אידישער קולטור און קונסט ווארשטאט וואס קומט פאר יעדן אוגוסט אין די לארענשינער בערג אויף צפון פון מאנטריאל. ערב שבת ביים זון-פארגאנג ווען די שבת מלכה קומט אן, באגריסן זי די מוזיקער מיט דער מעלאדיע, א טראדיציע און מנהג וואס שטאמט פונעם רומענישן שטעטל סטאנישעשט, ווי מיר האבן זיך דערוואוסט פונעם אידישן אקטיאר אריה לייש. אין 2012 זענען פארגעקומען וואונדערליכע קלאסן, ווארשטאטן און קאנצערטן. די קינדער פראגראם, געפירט פון די מוזיקער סרולי דרעזנער און ליסא מאיר, האט פארגעשטעלט יעדן טאג. עס זענען געווען עטליכע ספעציעלע טעמעס דאס יאר, די אידישע קולטור אין לאטיין אמעריקע און די אידישע קולטור אין מאנטריאל. ווי א טייל פון דער צווייטער טעמע, האט פראפעסאר יוג'ין ארענשטיין געהאלטן א לעקציע וועגן דער פאעטעסע רחל קארן, געבוירן אין גאליציע, אבער א תושב שפעטער אין לעבן אין מאנטריאל. זי האט א ליד רחל, און נישט ליינען נאר דערמאנען, וועגן זיך פארשטייט זיך, אבער דאס איז אזוי אין דער שענערע אידישער פאלקס טראדיציע, ווי ס'איז שווער צו וויסן צי דאס איז רחל אמנו, די מוטער רחל פון חומש, צי דאס איז רחל קארן פון פאלווא, יא? און איר ווייסט אלע, איר געפינט עס ביי מאנגערן, איר געפינט עס ביי משה נאדערן און ביי אסאך גרויסע שרייבערס וואס האבן גענומען א פאלקס טראדיציע, יא, דעם אנאכראניזם, אזוי ווי אין די גרויסע מאלערייען פון ברויגל, יא, ווי ער זעט די סצענעס פון דער עוואנגעליע אין דער פארם פון זיין אייגענער צייט, פון האלענדישע פויערים, יא, מיט זייערע קליידער, מיט זייערע פירעכצן, אבער דאס איז די עוואנגעליע, אזוי ביי אידן. דער פשוט'ער איד האט געמיינט אז משה רבינו האט אויסגעזען ווי דער בעלזער רבי מיט א שטריימל און האט גערעדט אידיש. יא, דאס איז אויפן נאאיוון אופן. רחל קארן, משה נאדער, איציק מאנגער, ס'דא נאך, זיי האבן דערהויבן די טראדיציע, יא, צו א נייע עסטעטישע הייך. א גרויסן רושם האט געמאכט די ארגענטינע געבוירענע זינגערין יאסינטא. זי וואוינט שוין אין פאריז 25 יאר, וואו זי פירט אן מיטן כאר די יאסינטא זינגערס. אין די קארידארן פון קלעז קאנאדע האט מען געקענט הערן ווי זי גרייט צו איר געזאנג קלאס אויפן סטודענטן קאנצערט. אברהם ליכטנבאום, דירעקטאר פון ייוואו אין ארגענטינע, האט געהאלטן א רעפעראט וועגן דער יידישער ליטעראטור אין לאטיין-אמעריקע. דא רעדט ער וועגן דעם ארגענטינער יידישן פאעט שמואל גלאזערמאן. א לידל וואס ער האט אנגעשריבן גלייך פון אנהויב. ס'איז א מין מארגאריטקעלעך פון ארגענטינע. דאס ליד מארגאריטקעלעך קענט איר. אבער דער טאן איז נישט זלמן שניאור'ס. דער טאן איז אן אנדער טאן וואס האט צו טאן מיט, לאמיר זאגן, סובטראפיקאלע געבליטן. דעפינירט מיט הייסקייט, מיט הייסע טענער וואס זלמן שניאור האט ניט געשריבן אזוי. איר וועט עס אליין הערן. קום דו ווילדע. קום דו שלעכטע אין דעם וועלדל זיך פארלירן, וואו די צווייגן די געדיכטע וועלן ביידנס קעפ באצירן. קום, איך וועל דיר עפעס זאגן וואס נאר ביימער מעגן הערן. ביימער, קענסטו זיי? זיי פארמאגן שטילע סודות צו באגערן. ביימער הערן, ביימער שווייגן, קיינעם, קיינעם זיי דערציילן. נאָר די בלעטער, נאָר די צווייגן מיט די סודות זיך צעטיילן. קום דו ווילדע, קום דו שלעכטע אין דעם וועלדל זיך פאַרלירן, וואו די צווייגן די געדיכטע וועלן ביידנס קעפּ באַצירן. אַן אַנדער טאָן. אבער ס'איז דער ערשטער יידישער שרייבער אין ארגענטינע וואס איז געבוירן געווארן אין ארגענטינע. א הויכפונקט פון קלעזקאנאדע דאס יאר לגבי אידישע קולטור אין לאטיין אמעריקע איז געווען א אידישע קלעזמער קארנאוואל, אנגעפירט פונעם טאנץ לערער סטיוו וויינטרויב מיט זיין אסיסטענטקע לילי פערלמאן. די טענץ האבן געמישט אידישע מעלאדיעס מיט לאטיינישע ריטמען, און אלע האבן הנאה געהאט. עס זענען געווען צופיל טאלענטירטע מענטשן און שאפערישע קלאסן ביים קלעזקאנאדע פאר איין ווידעא, אבער איר האט געכאפט דעם תמצית. דאס איז געווען א צונויפקום פון אויסגעצייכנטע לערער מיט סטודענטן, מיט א ליבשאפט צו די אידישע קולטור, מוזיק און טענץ.